To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Public report again. Yeah. Why do you judge me for things I say? Should I apologize? Things didn't work your way. Is there a fee I've got to pay? You're working hard to hurt my feelings. It ain't working. Do you still believe in love? Or is it just a word you say? Do you still believe in me? 'Cause my heart is still in love with you. I know, I know things weren't always fine, but I would find the time for you. Working late night shifts, so many times I wish that I was home alone with you. Baby, please don't, please don't break my heart in two. Room, mi bredda, wah gwaan? The world will fall apart if there's no Yeah. you. I wanna spend Weh yuh seh, ting nuh active? No, my youth. Weh yuh seh, yuh cyaan mek it tonight then? Alright then. Nuh worry yuhself then, man. Mi par di same Rasta youth weh mi normally par wid then. 'Cause bwoy, gyal look good too, yuh know. Boss a live happy life, man, and right now, mi want one too, so either, yuh know, yuh know, mi bwoy, either him have to go, or di girl a go go, yuh know, 'cause right now, mi want di girl, yuh know, bwoy, 'cause mama look like seh she active fi true, yuh know, and, no, sir. No, sir, weh yuh hear dat from? No, sir, nothing like dat, man. Mama look good fi true, bwoy. Only if yuh coulda see her fi yuhself, yuh woulda know seh, yo, a dat gwaan fi true. No, sir. Yeah. Yuh seh yuh want happy life, sir. Happy life him a look. Nah look none wid nobody right now, yuh know. But, bwoy, bwoy, gyal look good. Mi want one a, yeah. Yeah, weh yuh seh, man? Alright. Mi a try off her then. Alright. Ah, look more. Ah. Oh, Lord. Wah gwaan, gyal? So, hold up a something, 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 something a gwaan right now. Mi nuh know wah fi think, or mi nuh know wah fi seh, but mi a go just try put it inna fi mi own words so yuh can understand. Anyways, yuh know mi boyfriend, right? Alright. Yuh know seh mi feel like seh him a hide things. And mi really and truly nuh waan go through him phone. 'Cause mi feel like if mi go through him phone, mi a go see weh mi nuh fi see. And then when mi see weh mi nuh fi see, it a go blow out of proportion and mi a go waan kill him. Yuh nuh know seh this man, mi cyaan siddung wid him and have a good conversation. It's like him have other woman out a road. As him come in a night time, him knock right out. Him hardly have time fi mi. Yeah, yuh look surprised. Him hardly have time fi mi. Him wi out a road. Call it seh, a what time now? 2 o'clock. Out a road 2 o'clock. And dat, yuh best believe dat man nah come in until round, call it 5 o'clock in midday, 5 o'clock, or 5:30, dat man just a march in. Really? And den when mi go to him fi talk to him, him nah meds mi. All him do, tek off him clothes, go bathe, and go a him bed. A inna my intention, my brain a tell mi seh. Listen, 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 mi friend. Yuh nuh know wah fi do. How much rum bar a pass inna di area yah? Multiple. Multiple. Holy though. Can't count. Normally when people have stress, yuh know, dem go a di rum bar and dem sit down and dem have a drink and cool dem brain. Wrong or mi right? A true. Den again, yuh a talk bout how yuh nuh waan search di man phone. Why yuh nuh waan search di man phone? Because yuh nuh waan see nothing weh go hurt yuh. Mek mi tell yuh something, my friend. Dem have a saying seh when yuh search di man phone and yuh see something, yuh wi drop down. But it better yuh drop down more than yuh go out a road and people a tek yuh fi idiot and people a tell yuh dis and dat. Yuh nuh waan find out things before it go no further. Eh? Yuh waan find out things. Search di man phone, girl. Search di man phone and see wah yuh a look fah. Look fi things weh inna yuh brain, cause sometime a so wi woman stay. Anything weh wi a think bout, a so it go. Search di man phone and yuh wi see nuff things in deh. And nuh bodda drop down. Look out fi unexpected things. So mi nuh know weh yuh come bout yuh nuh really waan search man phone. When man get di chance fi search yuh phone, dem a search it. So yuh better search di man phone before him hold fi yuh and search it. Bo. But that's the thing, nothing inna mi phone. Him all know mi password. Okay. Cause mi nuh hide nothing. Okay, so what? And mi know seh him a search yuh phone one and two time when a nah look. Dat nuh really relevant to mi right now, yuh know. Him coulda search, him can go through anything him waan go through. My friend, dis type a life weh wi a live is no joke. Like a joke to yuh? Eh? Anyways, mi have him phone, yuh know. Yeah, mi travel wid it. So what? So what if yuh have him phone? Mi nuh waan go through it. Gyal, gi mi di phone, mek mi search it. Yuh a idiot, gi mi, mek mi search it if yuh nuh waan go through it. Yuh come like a some man tete. Yuh a idiot. Eh? Yuh know mi password? Eh? Oh. A mi name. Oh, yuh nuh waan search man phone like yuh nuh have no sense. WhatsApp. Who name Keisha? A mi auntie. A yuh auntie? Oh. Who name Kelly? 488856. My cousin. Oh, alright. How are you? Who name Toit Hole? Huh? Alright. Hold on, mek mi go down inna it. Mi shoulda send up mi glasses in deh so, yuh know. When are we going to meet up again? Love you, baby. Best something upon earth. Eh? Yuh nuh waan read out di send dem to yuh? Yeah, continue. Love mi woman, but mi love yuh more. Hey! Hey, hold on, hold on. Back up. Hey! Read that again. Love mi woman, but mi love yuh more. See it? And yuh still a stress over man. Eh? Man tete. What is? I know what to do. What is? Yeah, yuh man mek one. Nonsense. My girl, yuh nuh see how mi a live? Mi a live free. Yuh nuh see dat? Whole a dem rum bar deh weh pass, a dem mi go siddung a night time. Drink rum and relax miself. Yuh come over here wid man stress like yuh waan come. Hey, mek mi tell yuh something, my friend. My friend, look how yuh look good. Look how yuh body firm. I know. Are yuh really a worry bout man? Anyways, what? I nuh worry bout man, yuh know. Yuh know seh mi a idiot. Come to think of it, mi a idiot, yuh know. Mi a idiot. Mi a big, mi know wah fi do. Thanks, yuh hear? Mi know wah fi do. Yuh know di funniest thing bout it? Mi wake up and cyaan see yuh, and cyaan even get di chance fi call yuh. 'Cause mi cyaan find mi phone. Weh yuh go last night? Oh, weh yuh mean mi go last night? Mi nuh talk to yuh already from last night, this morning, and every time. Wow. Who yuh go out with last night? Mi and mi bredrin go out last night. Yuh and yuh bredrin and who? Mi and mi bredrin, mi bredrin bredrin. So who a yuh bredrin bredrin? Listen to mi, yuh nuh know di thing already, man. Sometimes we don't really know people name, we just see dem, wah gwaan, mi bredrin, everything good, yeah, up top. Male or female? I'm a general dem. Weh yuh call general? One a dem a one girl. Yuh understand? But a mi bredrin girl dat. And dem go par. Yo, mi nuh understand weh yuh a question. Weh yuh a question mi so for? Weh yuh phone deh? A dat mi seh to yuh before, babe. Mi a seh mi nuh know mi phone deh. Yuh have no idea weh mi phone deh? Weh yuh a laugh so? Di last thing yuh laugh so, yuh know, mi, hey, mi catch a idiot yuh tek mi for? How much years now mi deh together? Oh, a di Jesus. Who name so? Don't touch it, yuh know. Nuh touch it. Who name so? Di phone lock. A fi yuh phone, no, no, fi pull yuh phone. Who name so? She seh nuh touch it, so mi cyaan. What? Title? Read di mess. Hello. A title yuh a talk bout, cho. Mi know seh unu a catch yuh, yuh know. Yuh realize seh mi nuh respond to dat person, don't I? Oh, wow. Yuh realize seh mi nuh respond to di person, don't I? A real man, Tete, yuh a tek mi for? Ah, Jesus. Listen to me. I have not responded to the messages. Oh, person, so mi blind. Mi cyaan read. Mi nuh go school. Mi nuh have mi subject dem. A dat yuh a try seh? So why this? Mi nuh dunce here. A dat mi a tell yuh. So because mi go out mi bredrin dem, and him bredrin, yuh search mi phone last night, cyaan sleep. Yuh know weh Bible always seh? Hmm? So a man thinketh in his heart, so is he. And dat mean seh yuh a do something weh mi nuh sure bout now. Eh? See mi phone deh, yuh know weh yuh coulda waan go through it? Yuh delete dem, yuh delete dem. Come on. Okay, mi delete dem, so a dat yuh do. Text yuh woman dem and then delete dem because yuh feel like mi a go through yuh phone. No, but yuh tek yuh phone before mi can even think of that. Yeah, just put that in your perspective. I have not done that, but I'm just saying, what if that's the case? Yuh see seh a idiot yuh tek mi for. No, no, listen to me. Amanda, babe, don't mek we go through this. No babe mi, yuh know. Do not babe mi. 'Cause yuh a babe mi and yuh a babe somebody else out a road. Man, what yuh mean, babe? What yuh mean? What mi mean? I'm not like that. Oh, really? Don't judge me because of. What yuh, what, so what so a weh yuh a try seh? A lie phone a tell. Nuh fi yuh phone this, a my phone. But mi a tell yuh what. Mi seh if a nuh fi yuh phone this. Why yuh so loud? Why yuh so loud, fam? A nuh your phone this. It's obviously not mine, 'cause yuh have it. A nuh your phone this. Mi can have mi phone, please? Can I have mi phone? Fi do what with it? Want bet seh mi zeal inna yuh wall? Yuh have to go buy it back. 'Cause it's not like. And mi nah go buy it back, yuh know. Alright, listen mi a seh. Where are we going with this conversation? Because mi nuh understand why yuh at mi, at mi. Why yuh a cheat pon mi, sir? No, babe, listen. Cheating out of style now. Dem things deh done gone with. Mi nuh deh pon dem something. Alright, why yuh a tek mi fi fool? Mi nah tek yuh fi fool. It's just that people are trying to have conversations with me. And, and you're trying to have conversation with them. No, if yuh saw mi responded to all these text messages, then yuh done seh something. Right? But yuh respond, that's the point. Yuh see seh idiot yuh a tek mi for. Listen to me, my friend dem right now, Akeisha, fi yuh auntie, and cousin, dem people. No, yuh respond to this. Don't touch it, yuh know. Don't touch it. Let mi even come closer. 'Cause mi nuh want fi draw yuh by yuh locks. Ah, Jesus. Now yuh respond. I seh what? Hello? Now yuh respond this. If mi seh hello, which hello? Ah, hey, yuh see, yuh see, hey. Yo, yo, give mi phone. Yo, give mi phone. Yo, give mi phone, man. Look at my, some bite yuh finger. Give mi phone. Give mi phone now. Give mi phone, man. Yuh know what? Because yuh sit down to man and relax, man. Because mi understand why yuh a mek di systems. See, mi nuh tek yuh phone and search yuh phone. Mek this. A weh yuh just do a while ago? What mean seh mi tek mi phone from yuh? And a what? Weh yuh just do a while ago? Mi tek mi phone from yuh. A wah mi just do? So, hold on. Listen. Ah, tek it back, tek it back, gyal this outta road, yeah. Tek it back, tek it back. So, hey, mi a talk to yuh. A nuh yuh gyal this outta road weh yuh feel like yuh can put yuh hand pon mi. Stab yuh kill yuh, yeah. Mi nuh put mi hand pon yuh, mi just tek mi phone. Dat mi do a while ago. Listen to mi. How mi do a while ago? Mi mad, yeah. Ease up off, ease up off, ease up off mi. Mi sick up yah so, yeah. Mi half crack. Alright, give mi, Lord. Dat mi a tell yuh. Don't run dem serious joke deh wid mi. Yuh seh mi put mi hand pon yuh because mi tek mi phone from yuh. Right? Is that what you're saying to me right now? Yuh nuh raise a voice outta mi neither. Yuh know what? 'Cause yuh come. Weh word be? Mi not even know. Mi a give yuh some time off, see? Yuh coulda never come back. Mi a give yuh some time off. Don't come back. Tek yuh piece a frowsy hat too. Girl, how mi can walk up and down inna yuh house so? Come, come, come. 'Cause yuh nuh know seh dat big dry head, Rasta, ugly man weh mi claim seh mi deh wid a cheat pon mi. Mi go through him phone and find some message, some inappropriate message, all picture. And then him a look pon mi and a tell mi seh, a nuh weh mi think. Like him tek mi fi some idiot. So wah yuh a search him man phone fah? Weh yuh mean? If yuh deh wid somebody, him go out a night time, him nah come in until all after 5. Him lef from 9 o'clock and him nah reach back in until round 5:30. Yuh do feel suspicious. Dat nuh look suspicious? When him do come in, him nah pay yuh no mind. All him do, bathe and go a him bed. Him not even nyam. Him hardly even eat yuh food. Yuh do think suspicious. Yuh a mi big auntie and mi know yuh go through dis. So yuh nuh know Gati, girl? Gati just go drink wid him friend dem and come in drunk sometime and. So a Gati yuh a pick up fah? Nuh yuh niece yuh a pick up. Mi nah pick up, mi nah pick fi him side. A dat yuh a do right now. 'Cause imagine mi siddung yah seh mi a try fi explain. And yuh a tell mi seh, oh, a so Gati tan, him go out and come in. Dat nuh concern mi. Every night so, every single night. And then, wah bout di girl dem a text? And a nuh one girl either. A more than one. A must yuh a problem. Wah yuh mean? Wah yuh mean a mi a problem? Him all grab mi up. Grab mi up. Good, good grab up. Wah yuh a talk bout? Everybody mek it look like a mi a di bad person. But girl, yuh know how yuh aggressive and stay already. Listen, mi nah go get aggressive unless somebody gi mi something fi get aggressive bout. After mi nuh mad. Girl, yuh realize how yuh see mi a look pon yuh? A yuh a problem. But still and still, mi a go lef yuh place, 'cause mi nuh want yuh mix mi up. Bumbo rice. Goose. A hospital yuh haffi come check mi, bredda. Yuh wanna tek mi phone. Di way mi drunk last night, bro. Someone tek yuh phone and mi not even feel it. So, yuh nuh play song Shaggy? Shaggy song. Bredda, a dat mi a feel. Wasn't me. Bredda, mi try mi best, but give her. Di way she a talk, yuh see di gyal weh name Title? Remember di gyal mi a tell yuh bout? Yeah, man, yuh did tell mi bout her, seh a something nice. Yeah, bumper like di girl, bredda. Di girl text mi some things last night when mi go and go sleep, and but a good thing seh mi nuh respond to dem one deh. Jah, Jah God, mi glad too. A bare phone call mi mek, straight call. Mi glad too. Bredda, mi tell yuh seh right now, mi nervous 'cause she a talk some things, but some one a know, di way she a talk it, mi haffi a fret because mi nuh know who she go talk to. Oh. So she talk to somebody already. And it's like di somebody deh tell her bare things fi full up her head now. So a so come she come attack yuh. Yeah. 'Cause she woulda just come up, 'cause long time she done attack yuh already. Yeah. If, 'cause same way how she know yuh password and seh, like, she know yuh long time, but a play fool fi catch wise, but she nuh catch nothing. I tell yuh, Mi glad, mi glad is like miracle upon fi yuh side. So yuh seh we a do look more. Same thing, man. Yo, so dat girl deh. Mi haffi get two or three more chop out a it, bredda. Jah Jah. Return of the Jedi. Yo, brother. Mi see one last night out deh too, man. Mi waan go back up deh fi true. But when yuh a go, yuh mek mi know. Yeah, mi so we can step one time. Mi a park with the brother. All right. Yo, brother, yuh spend tonight, yuh know, 'cause I don't know. Because last night, brother, call it mi partner, Jah, man. Call it mi partner, Jah, man. Know yourself. I mean, shillings. I mean, we have to get all three gyal tonight. Brother, you see, the reason mi a gwaan so still and a do road certain way, 'cause guess what now? It's that girl deh. She do mi some things, yuh know, brother. But she a pretend like seh she's a, yuh know, normal, saint. Yes, she a saint now, brother. Mi a tell yuh living truth. So really and truly, it's not seh mi a rebel, but mi a live mi life. 'Cause she do what she, one life we have. Brother, mi a tell yuh, man, she do what she do, and she a pretend and a gwaan the same way. Remember we a man. But she a waan go, waan flex like a she a wear pants, like a she in charge. Brother, mi tell yuh seh, right now, if yuh want next, up until the end of the year, mi enjoy myself. Straight through. Jah Jah. Yuh understand? So, brother, mi a shout yuh, yuh know. All right, watch out now, man. Mi a go back up. Just a mean something, yuh know, yuh haffi go listen Kiprich. Yuh haffi go listen Kiprich. Brother, we talk, All right, we talk, man. Yeah, yeah. Easy, brother. Yeah. Wah gwaan now, Browning? Wah gwaan? Yeah, man, alright. Yeah, good man. Yuh look so today. Oh. Just look one way. Look one way how? Different, different. Different how? Mi nuh want yuh tek it in no bad way. No, mi nah tek it as no bad way, but yuh a seh mi look one way, so mi a seh, so wah gwaan, eh? Eh. No, seh a wah day. So mi bwoy link mi door. Him a tell mi seh him woman inna him inna one likkle problem. But true mi know seh yuh and him woman a friend, mi did a seh mi a come check and see if a nuh yuh. Yo, see rain a fall. Come on, come on, so come chat to mi. 'Cause a so come rain come down. Why mi a tell yuh that's a bad luck mi carry so. Alright. It come like yuh forget the purpose why you're here. Yuh forget? What that again? Weh the money deh? A money yuh fi give mi, yuh know. Give mi the money. And then we talk afterwards. Yuh can't just come and waan chat without give mi the money inna mi hand. Nothing nuh go so. Give mi the money first, and then we chat people business. Come. So yuh a try, yuh a do, yuh a try pull mi inna people business. Yuh think mi a everybody business guy? Mi nuh know dem business guy. Watch out now. Hey! A just one something mi come ask yuh, and yuh come like seh yuh waan carry mi go and carry mi come and carry mi way round so and go back so. Mi can't carry yuh go and carry yuh come 'cause yuh nuh money. Watch out now. Watch out now. Likkle more yuh get it something, man. Get which something likkle more? Likkle more yuh get it, man. Get what? It come like seh, hey! So wait deh, kill mi if mi nuh have it fi give yuh now. So wah yuh come over yah fah? Nuh fi ask yuh the question deh. Ask mi question again. Mi seh, mi friend link mi one day and a tell mi seh him woman a gwaan bad pon him, 'cause she a go inna him man phone and search him and something like something inna something, and true mi know seh yuh and she a friend like that, mi haffi come to yuh fi ask if a yuh go to the man woman with argument. John Crow. Cockroach. Jah Jah. 'Cause mi have some big gun deh so, yuh know, 'cause mi feel like fi just spray yuh. What kind of question yuh come a come ask mi? John Crow, like mi a walk and mix with people business? Eh? Eh? Mi like a salt? Mi never seh a yuh do it still, yuh know. Weh yuh a ask mi bwoy fah mi? Mi never seh a yuh do it still, yuh know. 'Cause when woman and dem man lie down pon pillow and chat out weh yuh tell dem seh. Wait deh. No, wah mek yuh a behave so? Mi nuh tell no gyal nothing. Mi seh I waan yuh inna argument. A one likkle something mi ask yuh. Yuh see, true yuh nuh bring the money come, mi nuh waan yuh ask mi nothing. Mi seh likkle more yuh a get it. A that mi deh mek yuh know. Likkle more yuh a get it. See if yuh waan fi mi and fi yuh friendship broke, don't come with people business and nuh give mi the money first. Yuh give mi the money first, and then we chat bout people business. And if yuh ask mi something and mi seh, a that mi seh, mi go tell yuh. So nuh come yah so. Nuh do that again, mi friend. Remove yuhself. Jah, Jah God, a just dat mi come, watch ya nuh man, a just dat mi come ask yuh still, yuh see mi? And don't mek mi spit. And yuh nuh jai. And yuh nuh move. All scrimmage. Refugee. Nah no bed. Nah no, hey, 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 yuh see, yuh see. Alright, mi nah seh nothing, man. But come yah fi gi mi money, yuh come yah wid people business. Mi call di gyal Amanda yah, man, cau mi nuh understand dis, yuh know. Hey, girl, mek mi tell yuh something. Yuh see, next time mi show yuh a pree, and yuh go back go chat, yuh nah go like it. How yuh mean fi mek people a scandalize mi name pon di road? Eh? Di likkle man weh fi come gi mi one money, dat a Gati friend, yuh man, dutty thinking Gati. Him friend weh fi come gi mi one piece a food, di food miss mi now because di man now ask mi seh if a mi a carry news to yuh. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Yuh see di next time yuh come a mi yard, mi deh go run yuh from mi yard, cau guess what? Yuh come mash up my money tree now. And when yuh a come wid yuh problems, and mi a tell yuh seh, "Yes, gyal, search di man phone." It look like seh yuh and yuh man go lie down pon pillar, and yuh go call back mi name. So Gati now, and dis a man yah now, siddung and a gossip bout mi. So him forgot fi carry di money come gi mi. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know, Manda. Don't come back a mi yard wid yuh problems, cau yuh and yuh man a crosses. And nuh a bring mi money tree inna no crossesness. Hey, Manda, listen to mi. Mi done wid yuh. Mi done wid yuh from today, cau yuh see money. Mi and nuh no more friend, girl, a dat mi seh. Yuh see money? Mi love money more, mi seh. Hey, listen. Mi done wid yuh. Nuh call back di number yah, mi go change it. Nuh come back a mi yard. If yuh ever come back a mi yard, man, yuh nah go like it. Nonsense, rubbish. A dutty thinking Gati. Him nuh like mi, yuh know, cau mi ever tell him gyal story. But man deh chat too much, man. Yuh could tell back him man, mi tell yuh seh. Babe, mi know seh we had a rough morning this morning and ting, but a yuh mi love. Yuh understand? And when mi seh mi love yuh, mi nuh mean no finky finky love. See? And yuh understand seh mi nuh spend as much time as mi should wid yuh in certain circumstances because look, yuh busy at work. And when yuh customer dem feel like seh, bwoy, because mi all over yuh, dem cyaan spend money pon yuh, cyaan book some certain way. Yuh done know di ting go. Yuh know what I mean? And yuh mi love. And nothing cyaan change dat. Yuh listen to mi, babe? A mi a talk to. A yuh mi a talk to, because as mi seh, mi nuh really want, yuh know, fi come around enough, so mi nuh want di man dem feel like, yuh know, dem cyaan spend pon yuh, cau bar deh. And yuh know, certain man feel already, so if mi all over yuh certain way and a pressure yuh, yuh know, dem nah go waan check yuh certain way. A lie mi a tell? Yuh a listen to yuhself? Mi a listen to myself, yes, and mi a listen to my words. But yuh a listen to my words? Do yuh understand what mi a seh to yuh? Alright, yuh see, let mi clear up di air now. Dat girl yah, weh name Title, she really and truly, a so she name pon her WhatsApp. So when mi save di number, mi not even realize seh dat she save it as. Cause dat's a big disrespect, cause nobody nuh have di blessings weh yuh have. Yuh understand? So please accept my apology fi dat. And mi delete yuh already. Yuh know yuh come yah so, yuh really and truly come yah so fi apologize. Yes, babe. And yuh still a mek mi look like an idiot? I am not. As if mi cyaan read or mi blind. No, what yuh see? Mi look dumb to yuh? No, I'm not saying that, baby. You're not dumb. No, you're not, baby. You're not dumb. And stop saying that. Yuh see, di reason mi deh yah so a talk to yuh dis way is because mi really value dis relationship. Yuh understand? So outside of everything else, and mi know yuh a forget weh yuh do before. Yuh a forget, nuh true? Inna di start a di relationship, memba seh yuh and still have what, dat di man dem mi find out fi yuh, know. Yuh memba dat? And mi forgive yuh. Yuh nuh memba dat part deh? Eh? Hello? Weh yuh a shake mi hands over? Mi a, cause yuh nah respond to mi. Yuh memba seh dat di man deh weh yuh a talk to back then and wait, wait, yuh seh. Mi memba everything. Because yuh seh yuh never too serious bout di relationship and yuh know if it ever get dis part and wait, yuh memba? And guess who forgive yuh? Yours truly. Wow. So, call it one fi one then. Congratulations. What yuh mean, congratulations? Yuh Remember seh, even inna di relationship, yuh a di only person grab mi up, 'cause this morning when yuh a talk seh mi put mi hand pon yuh, mi feel a way. 'Cause I'm not that kind of person again. Only thing mi do is yuh never bun mi bun out yuh locks dem out yuh head. No, but a just tek mi tek yuh phone. So mek yuh a gwaan so. What yuh mean? Yeah, what mek yuh a gwaan so? So at no point we can work out things? Eh? We can work this out the way we supposed to work out like a couple. Yeah, man, and relax yuhself. Eh? Yuh claim seh yuh nuh waan come yah so because a work mi deh, yeah, and a bar mi a work, and yuh nuh waan di man. Wah happen to when mi deh a mi yard? All di time mi deh a work? No, but okay. But sometimes when yuh come home, mi seh mi soon come, and then, alright, alright. Let's talk about last night, because last night is. Wah gwaan? How yuh look so? How yuh look so? Yuh look frass out. Yuh see why yuh frass out? Hey, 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 hey. Chill, man. You were saying? Mi a mek yuh talk to yuh friend, and then after yuh finish talk to yuh friend, mi come back. Who tell yuh seh mi a go finish what? Mi a go waan still talk to yuh. No, but, babe, don't shame mi so, yuh know. Just come on, I mean, man. Don't shame mi so in front of she. Yuh nuh man, yuh a manual. Dat yuh be. Manual. Ah, when yuh done talk, mi come back. Or a mammal. Later. Gwaan, man. A gwaan wid gyal. No, man, a look sinus. Yuh know seh yuh fi tappy. A gwaan wid. Dem a gwaan normal. Girl, mi know mi just talk to yuh pon di phone, but mi did haffi come check yuh. 'Cause mi cyaan believe yuh know fi mi situation already. And fi people come a mi yard right now come ask mi, when mi, if dem a ask mi one question bout how, wah mi tell yuh seh? Weh yuh a talk bout? Weh yuh a, mi confuse, mi lost. Weh yuh mean by yuh confuse, yuh lost? A only my man. A seh big head thick. A only mi man mi a talk bout di situation, so if any rumor spread, a him. So hold on deh. Mi nuh go to nobody else. Yuh call mi name? No. Girl, yuh shoulda know mi by now. Mi nuh call yuh name. Ah! 'Cause mi just a tek yuh lighter and cuff yuh. 'Cause di man, yuh shoulda know mi by now. Mi have sense. Mi money tree come over di yard and come ask mi seh if mi tell yuh nothing. So mi a seh, wah kinda style Amanda really deh pon? A see yuh coulda fool gyal. A dat mi a try fi show yuh. Him a come over yah, no, yuh, mi show yuh come cuss yuh. Him come yah so a while ago a beg. Beg, beg, mi come yah so a beg mi fa. And then, di hottest thing, yuh know, him a bring up dis long time drama when mi used to gi him bun. Bear in mind, yuh know, we never tek each other serious. So him should a use dat against mi now. Because not even really waan seh no bad word right now, yuh know, 'cause mi a try fi. And yuh know seh if tell yuh di truth. We nearly war over deh, yuh know. Eh? Yuh know seh if tell yuh di truth. Right now, mi tell yuh dat, man. Mi nuh really waan hear yuh business no longer. Mi nuh waan hear yuh business again. So yuh come yah so fa then? 'Cause guess what? Yuh see yuh nuh call mi name, but mi have a strong mind seh yuh call mi name. Yuh see people like yuh, you're not to be trusted. Yuh nuh fi trusted. 'Cause if dat deh bwoy deh can come over mi yard a come ask mi dat deh question, dat mean seh yuh and yuh man did a gossip bout mi name. Mi seh unu did a gossip. So mi tell yuh seh fi go inna di man phone. Mi look if yuh cross sister, 'cause a mama man have, yuh know. Mi tell yuh seh fi go inna di man phone. And yuh nuh waan go in deh, so mi tek di man phone from yuh and search it. And mi see tight hole. And mi look in deh and see weh him a text di man seh, and mi tell yuh. And mi cyaan believe a gwaan and call mi name. Yuh know wah? Yuh see yuh nuh call mi name, mek it rest. Everything good. Every single thing good, Amanda. Mi nuh waan yuh tell mi bout yuh crosses man problems dem again. Babe, babe. Just give me a second. Just Watch out now. Mi a go lef here. Mi a go lef. Later. Wah yuh problem? Just come here, sir. What is it? Mi nuh know how fi mek dis right, but mi waan mek it right. And I'm sorry, and mi nuh know how fi seh sorry in a different language. I haffi try mek it right. Yuh hear? Ah, look up mi. A karma. No matter karma, mom, look up mi so. A karma. And it reach yuh. What time yuh come home? What yuh mean, what time mi a come home? What time yuh come home? Talk to mi now. Mi nah come home. Yuh a come home, babe. But what time yuh come home? Just stop be stubborn. Yuh be stubborn from whole day. And mi understand seh, yeah, yuh vex. Yeah, mi get it now. Mi get di picture now. Just mek mi Hello, oi! A mi workplace weh deh, tone down when yuh a talk to mi. No, but yuh louder than mi. Yuh nuh louder than mi right a while ago. Mi nuh business, yuh need fi tone down yuh voice. What time yuh come home? What time mi always come home? Yuh know, yuh not even know. But baby, not no specific time. Yuh know why yuh nuh know? Because yuh hardly deh yard. Yeah, because. So if yuh did deh yard, yuh don't know di exact time. Yeah, but mi haffi work, babe. Mi haffi work, yuh know, my work go already, a phone calls and certain things, and, yuh know, mi haffi work on di move. Yeah. Yuh haffi work inna other woman hole. Nobody woulda force yuh. Stop dat now, no. Yuh cyaan stop dat. It's like yuh love dat topic deh. Dat topic deh sweet yuh or something. School, man, a mek, listen to mi, man. Later. Alright. So when yuh come home later, seh mi a go bring everything weh yuh need. Like pizza. Let mi tell yuh something, yuh cyaan bribe mi wid food. Who a call yuh? Yuh see wah mi a talk bout? Gwaan. A business. Look, a business, a business. A business. Who name Tamika? Business. Who is Tamika? Yuh know Tamika from down at di factory? Who name so? Yuh nuh remember Tamika from di factory? Which factory? Down at di factory. Fi her factory yuh a work inna? Lord have A fi her factory yuh a work inna? Something a gwaan wid yuh. Something a gwaan wid mi? Babe, listen mi a seh. Mi show yuh di phone call. It's not like di phone call nah come in later on. We mek it happen. Yeah? Mek what happen? Mi a buy yuh pizza, we a sidung and we a eat popcorn, and we a do all a di things weh mi like. Cause mi a show yuh attention this evening. Dat alright wid yuh? Eh? Yuh think a only this evening mi want attention? No, we a start from this evening. We a start from this evening. Dat's all mi a seh to yuh. Dat alright? Talk to mi. Dat alright? Mi done talk, gwaan. Come wid mi now. Mi nuh want no hug from yuh, bredda. Mi want hug from yuh. Mi nuh want no hug. Nuh stop call mi bredda, cause mi nuh bredda. Come now, man, come here, man, relax, man. Yuh look nice. Nice hairstyle and everything. Eh? Later we talk, yeah? Alright? So gwaan. Later we talk. Alright? Hello? Mi hear yuh. Stop be so stubborn, man. Later we talk. A true mi nuh want people see mi a go school, man. And we done talk bout it, cause mi nuh want nobody go see and seh, bwoy, man a rate, so dem nah come to my bar come spend. Yuh know it chopping, right? Later, yeah, babe? Love yuh. Love yuh. Nuh do mi dat. Love yuh. Later, yeah, babe? Judge me for things I say. Well, alright, yeah. Should I apologize? Things didn't work your way. Is there a fee I've got to pay? You're working hard to hurt my feelings. It ain't working. Do you still believe in love? Yeah. Body art. Is it just a word you say? Bwoy, Body Ras, man, gwaan good from one day, yuh know. Yeah, yeah, man. Yuh know seh mi nuh like yuh style, oh, Body Ras. Hello, man. Nuh like yuh style, no, Body Ras. From day mi a call yuh phone, my youth. And all now mi can get yuh a bathe. Mi seh mi a go bathe and mi change mi mind from go bathe and seh mi a come link yuh, yuh know. Bredda, yuh know wah gwaan? Wah gwaan? Mek mi know wah gwaan. Talk to mi, talk to mi. Mi know seh push come to shove. Yuh nuh really want mi link yuh up certain way, but Yeah, wah gwaan? Mi go link up new man, yuh know. And she a show mi one vibe, bredda, weh mi a tell yuh seh right now, mi feel like mi want see her tonight. Mi want, yuh know, just spoil her tonight. So, mi nuh know if yuh can understand, just cancel. Bad Ras, man. No, Bad Ras. A nuh so dis ting work, yuh know, Bad Ras. Bad Ras, yuh mek mi know seh yuh a forward and mi have plans and wi plan already. And mi link up couple a fi mi bwoy dem and mi link muma nuh deh yah. No, yuh man. Yeah, and mi link muma, mi link couple girl and mek dem know seh, roar, wi a touch road tonight. No, Bad Ras, man, yuh cyaan do dat. Yuh mad? Yuh cyaan do dat, Bad Ras. Bro, mi talk to yuh man already. Mi buy all di popcorn, mi buy pizza. 'Cause, yo, mi really love yuh girl, bredda. And love. To be honest with you, yeah, man. Wah yuh seh, Bad Ras? Love? Mi pussy. No, no, Bad Ras, man. No, bredda. Hear mi nuh seh, hear mi nuh seh, no, Bad Ras. Just exist. No, Bad Ras. Yuh throw dat a bush, Bad Ras. Wi step pon dat, wi walk pon dat every day, Bad Ras. No, Bad Ras. Wah yuh a seh, man? Wah yuh a seh to mi? Mi love her, man, and mi feel like Bad Ras, a soft, yuh a soft up di ting, yuh know, Bad Ras. No, no matter dat, but yuh see when a woman stick by yuh certain way, no, no, really and truly, stick, Bad Ras, man. Yuh done mek mi know wah a gwaan, Bad Ras. A deh something yah mi nuh like now, yuh know. No, alright, hear, mi sorry bout wah wi talk bout earlier. No, man, yuh cyaan tell mi sorry, man. Wi a man, man. Nuh tell mi no sorry, man. Cyaan tell mi sorry. Nuh waan hear no sorry, Bad Ras, 'cause from wah day mi notice seh yuh nuh Bad Ras. Yuh a move, yuh a move shermsy, yuh nuh Bad Ras. Yuh nah move good, yuh nuh Bad Ras. No, hear mi a seh, of course, yuh a lie yuh a tell, bredda. Memba seh wi mek it flex, yuh know, last night, bro. Yeah. But mi a seh, but watch out now. How long before dat? No, Bad Ras. How long before dat mi nuh see yuh? Oh, yeah, a good while ago, 'cause mi a try to be. Alright, Bad Ras. But watch out now, man. Memba, yuh know. Yuh see, once a player, always a player, Bad Ras. Yuh cyaan settle down right now, Bad Ras. Yuh mad. Bad Ras, yuh mad inna dem. Bad Ras, a wah yuh hear bout? Bad Ras. A style, a style mi, no, Bad Ras. Ah, yeah, man. So, yuh done link di girl weh seh so? Then, mi coulda come tell yuh dis, seh mi link girl and then mi a go change up mi mind. Alright, after tonight then, mi nah go. Yuh nah do what? Yeah, mi haffi give her. No, but mi live with her, mi haffi give her every day, bro. But Bad Ras, a what time now, Bad Ras? What time now, Bad Ras? A next 2 hours before she come in and seh. Bad Ras. Alright, hear wah mi a go do. Watch out, man. Yuh, no, listen mi a seh. Yeah. When wi do road and do so, wi cyaan spend whole night like last night. That's all mi a seh. Yuh understand mi a seh? Deal? Bad Ras. A wi name Night Owl, yuh know. Nuh bodda wid yuh foolishness, Bad Ras. A wi name Night Owl, yuh know, Bad Ras. Bro, alright, hear mi a seh. After tonight, mi nah lie yuh. Mi haffi tek a break. So, Bad Ras, I don't care wah yuh waan do after tonight, Bad Ras. Yuh a go a road. So, hold on. A di same sexy girl from No, man, something hotter, something fatter, and something rounder. Yeah, man. English pound yuh talking about. What? Yeah, man. Alright, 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 alright. So, yo, mi a get ready, mi a get ready, mi a get ready, mi a get ready. Mi a go hold a beer and forward. Yeah, man, mi a get ready. So, same time. Nuh tell mi bout no same time. Mi come pick yuh up miself. Alright, alright, boss. Just tell mama seh wi a go pon one likkle construction work weh wi a go look pon site. No, wi a go sightseeing. Wi go pon di work. Just. Alright. Yeah, easy, General. Look, come on. Yeah, that guy have a white baseball cap on. Not at the time, but they said they both say mid-20s, kinda light blonde hair, light brown hair, got a mustache. Looks like. Who dat? Who dat? A mi. Wah gwaan, bredda? Yuh deh, wah happen now? A wah happen now? And top look pon mi so. Wah happen? Hmm? Yuh know seh from yuh a likkle bwoy. Yuh nuh call mi likkle bwoy. No, mi seh from yuh a likkle bwoy. Yes, sister. Weh yuh a seh? Yuh always have some good things. But guess what? Yuh mek bad company lead yuh astray. How when yuh used to go a school, yuh used to pon wid di dunce pickney dem inna yuh class, and yuh a bright bwoy. Eh? Now yuh have a good woman inna yuh life, bro. And wah yuh a do? Yuh a go out wid single man. Man weh nuh want nobody. Man weh grown and So who tell dem something? Who a tell dem things? Just listen to mi. Mi a listen, but mi ask yuh a question also. Who tell dem something then? Hmm? Bro, mi have ears and eyes everywhere. A fi mi man call yuh and tell dem something? Amanda call yuh? Amanda nuh call mi. Because mi know seh you and she nuh really agree like that, but mi nuh understand why. But yuh have a good woman and yuh mek friend a lead yuh astray. Eh? How yuh fi deh pon wid Bulby? Bulby a nuh good man. Bulby is nobody. Bulby is not your type of company, bro. Yuh cyaan deh pon wid Bulby And yuh have a nice woman inna yuh place and feel like everything go alright. Bro, man up, stand up fi yuh woman. Di girl rate yuh and respect yuh and something, and every time yuh go out deh. So yuh seh mi can't have a drink? Mi a go have a drink. Yeah, yes, yuh can have a drink, but have a drink how? How yuh have a drink, bro? Go have a drink and come back a mi yard. And come back drunk? Turn idiot, nuh have time fi yuh woman. Every time yuh come, yuh gone, lef yuh woman. Dat a have time fi yuh woman? Bro, Mummy don't grow yuh so. Mummy grow wi as a family person. And how mi hear yuh a move, bro, yuh nah move like yuh a one family man. Yuh a move like seh yuh single and yuh inna one relationship. That's how yuh a move. Yuh need fi be a better person. Yo, a counsel yuh come over fi counsel mi? Eh? Yuh memba when mi call yuh and mi show yuh wah a gwaan wid Amanda? She, yuh memba seh she never steady inna di first part? Listen, mi know seh Amanda never Yeah, so deh pon di right track inna di first place. So why mi can't have a likkle fun likkle bit now? Oh, so a spite ting. A what goes around come back around ting now? No, a nuh so life go. Di girl change because a yuh. Di girl change because she love and respect yuh. So dat nuh mean seh yuh fi abuse di situation. Yuh don't fi do dat, bro. Be a man. Respect yuh woman. Tek up tings inna yuh hand. Leave bad company alone. So because yuh turn church man, yuh feel like yuh fi always come counsel mi? Eh? A nuh seh mi feel like fi always come counsel yuh, yuh know. But when mi see mi bredda a go down di wrong path. And because yuh stop bleach and something now, yuh feel like seh yuh fi come check mi and talk foolishness. Eh? Yuh deh go down di wrong path, so mi come here fi turn yuh back, fi mek yuh go pon di next road. So who call yuh? Mi nah tell yuh who call mi, but just know seh mi a hear tings. Alright, boss. Mi hear yuh. Mi hear yuh. And remember. What? Yuh a family man. Yeah, well. Remember. Yeah, yeah. Mi not even know. Yuh love bad company. Yuh love all di negative tings dem too much. Mi know seh man fi have fun, but have fun how? Yuh haffi know fi have fun. Have fun wid a woman. Carry out a woman. Yuh understand mi, bro? Yo, come on, I don't know what yuh want mi seh. What yuh want mi seh? Oh. Who send yuh? Alright, look, yo, look, come on, 'cause time really a run up. So weh Amanda deh? She deh a work. Oh. So, yuh know, just have a wonderful day. And remember, look into yuhself and see weh yuh a do wrong and correct it. Because, alright, and as water guy butter my water and rotten, it tek a time fi rotten. Try know dat. Yeah, dawg. Mi a forward, man. Mi a forward, mi a forward, mi a forward. Yo, mi done tell yuh seh mi a forward, di bredda. Want yuh relax, di man. Mi soon forward, see? Yeah. Yeah, man. Yeah. And yuh call him already? Eh? Yuh nuh call her? Call him, bro. Bredda, mi can't spend, yo, really and true, mi nah plan fi spend long over deh, yuh know. See? Alright, cool. Mi a forward. Alright, mi a forward, mi a forward, mi a come now, mi a come now. Yeah. Alright. Jah Jah God. Bartender! Wi too special now. Mi get in trouble wid a girl or something. Eh? She nice, man. She nice, man. Mama, mi have yuh money, so yuh too special, yeah? Jah God. General! I hold dem. So yuh seh a gwaan? Wait, brother. What, yo, what the girl dem deh? Dem deh pon dem way, mi friend. Wait, no, man. Nah, man, man, dem deh pon dem way. A white rum? Ah, look like a white rum, yuh know, brother. General. Cheers, yuh know, long life and prosperity and more, and more Catty a player. Will always be a player. I mean, I the bartender, General, eh? Yeah, man, she know too. But bro, mi a tell yuh seh, yo, today was a rough day, brother. I tell yuh that. I nuh lie, mi G. A true, a true, a true. Rough day, but guess what? Mi glad mi forward still, 'cause fi mi one, she can't vex, so. She can't vex. Yeah, man, though, if she fi vex. She can't vex, man. Yuh did tell her, mi tell her, fi tell her, seh. No, yuh mad? No. Mi can't tell her that. Seh we a go pon one. No, mi can't tell her that, brother. Like, yuh give her the one day already, man. No, exactly, 'cause mi tell her that now, she a lose half a mi. Big time, and, yuh know what I mean? And if she fi lose half a mi after this situation. So yuh left yard, yuh nuh mek mama know seh yuh left yard. Oh. Brother, yuh mad? A seh mi a seh rub straps, mi can't see spend dem 1 hour, but weh girl dem deh, bro? Call dem pon yuh phone, bro. Dem deh pon dem way, mi seh, man. Call dem, brother. Call dem, man. Alright, watch out. Yeah, shoot out pon phone call, brother. Yuh a gwaan like seh, oh, a flu yuh have a Digicel. Call the people dem, man. Flu. Sound like a flu yuh have, brother. Sneezing. Phone ring deh. See how the bartender walk out, bro. Sexy, don't you? Boy. Yuh see how long yuh move and twist. Hello. Yuh see, a forward same way. When yuh carry yuh big batty friend too, yuh know. Yeah, man, we a go pon one likkle detour and one bar, one ends. Alright, baby, mi a wait. Get three a yuh friend dem, 'cause mi have three a my friend dem soon link mi, and mi have one yah wid mi already, so watch out now. Yuh haffi go get extras too. 'Cause party, we a party today, yuh know. Ah. Bartender, mi change deh. Alright, mi deh pon yuh way. Yuh pon yuh way? Yeah, man. Brother, mi trust. Same like yuh friend dem too, yuh know. So then, I know yuh just a call. No, mi call dem already, but dem a tell mi seh a taxi dem a look fi come a foot. Memba weh dem live, yuh know. Dem nuh live weh, like how mi and yuh get taxi fast and dem nuh live like that, yuh know. Brother, yuh know seh dat a next thing we need fi talk bout. Brother, we fi stop walk go a bar like a pauper. Walk we a walk in and walk out. Brother, alright, so push come shove, we stop drink, buy a car, and then we come back and start drinking fi some of the case. But we can't walk go a bar. Right now, if a man drive up inna him Benz and now we a talk to dem gyal. Dem gone lef we. My friend, mi sure yuh a pree. Eh? Dem bar nuh fi we dem neither inna Barrows. Yeah, but we so, are, but yeah, no, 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 man. It come like a feelings a catch over a girl. No, but the man go and borrow dem from. Yo, brother, I'm tell yuh something, man. If mi come out, if mi forward out and mi seh mi a deal a vibe, mi waan deal a vibe straight. But brother, call back yuh girl, brother. Yo, a long time we deh so wait, yuh know. Brother, how fi deh so a drink, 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 a go down a drink. A wah a gwaan? A wah really a gwaan? Brother, a wah really a gwaan? Yo, no. Mi nah lie, yuh know, like mi a think bout fi go home still because, yo, mi think bout mi woman, mi a seh. Man, yuh know seh, yo, a wah a gwaan? A yuh a move so? No, yo, mi tell yuh what, man, mi a just start mi a foolishness, man, yo, brother, I just think, mi a think, brother, yuh school, man. Mi nah no woman. Yuh a want one girl weh yuh fi lef. 'Cause watch out now, man, when we a do road, we waan do road and nuh haffi think bout nobody. Brother, we just do road, brother. Watch out now, man. No. Watch out now, man. No, man. Yuh haffi lef the one B deh, man. The one B deh a mash up yuh brain too much. Bro. Yuh haffi go lef the one deh. Yuh know, like, yo, yeah, like, mi nuh like how that sound. Mi nuh like how that sound, brother. That sound a way like yuh a fight against the relationship we have. No, mi nah fight against a relationship. But I saw yuh, but I saw yuh sound, but yuh, well, why yuh tell mi seh fi lef her for, brother? A rum a get yuh head, brother. No, yo, brother, stop drink. What kind of rum is that? What kind of rum is that? Yo, what happen to yuh? What kind of rum that, brother? Leave mi rum alone, man. What happen to yuh? Brother, watch out, yo, man. Mi nuh know what a gwaan. Listen, man. Bartender, mi change yuh, 'cause look like mi lef the place, yo, listen, man. Lef the one girl, man. What happen to yuh, man? No, man, mi can't lef, brother. She dead fi mi thick and thin, brother. A long time mi a shop for her. A long time mi deh pon a girl. Before yuh meet her. Yeah, but mi, so what? Mi nuh tell yuh seh yuh fi lef the girl and mek mi and yuh just do road and yuh can buck better girl and prettier girl a road. Look, yo, amount of big batty girl a road right now, slim as. Dem have some thick as yuh can't even manage good. Yo, dem whole heap a gyal a road, white, black, Chinese, Indian, every type a gyal. But yuh a run down one. Because that one. Memba, we nuh done tour yet, and we nuh half yet ready fi top whore yet. Yuh see it? Yo, listen mi a seh. Mi nuh want yuh gwaan like seh yuh want come. Alright, call back the girl dem. Call back the girl dem. Mi nah call dem back. If dem nuh come back in the next 5 minutes. No, mi nah call dem back, man. Mi nah call dem back. See, bartender give mi change. But bartender, how much yuh want? How much yuh want special, man? Yo, brother, see everything a raise. A time fi we raise full stake and lef dem type of life, dat mi a try tell yuh. So if yuh lef the girl alone, 'cause watch out, what kind of rum this, sir? Yo, yuh know, kind of heavy. No, man. Like a Quaco vibes, this, sir. Yeah, man, mi taste it too, man, but true mi a inna deep conversation, mi deh inna Medzi, but still and still yuh haffi lef di girl deh. Watch y'all a buss gas. Bumbo. No, man, it's a tea. It's a must ginger tea. Hmm? What kind of rum this a mek yuh belch so? Yuh ever drink a rum and belch so much? So yuh sound so already. A one cup, yuh know. But I mean, mi a seh, bredda, what? And not even one cup yet, bro. Aye, man, put me, hey, bartender, come here, bartender. Sound like yuh a gwaan, no, sir. Yeah, mi a seh. Mi a come go a mi yard, yuh know. No, man, no, man. Cause dem girl weh yuh a talk bout coming like a mystery. Right now, mi feel like as yuh done seh a while ago, I just mash yuh and mash up my life. Because mi done tell yuh seh mi a try mek qualms and No bother di foolishness, man. No bother di foolishness. Yo, watch out, man. Yo, yuh hear mi? No bother di foolishness. Yuh haffi go cut. No, man. Yuh haffi go cut. If yuh cut now, memba mi a go pree yuh, yuh know. And yuh know when mi pree yuh, yuh know, don't cut, yuh know. We a drink two juice. A long time here, yuh know, well, I really drink certain way as a two big, big friend from a long time. Bredda, right now, mi a go home to Bartender! A joke business right now. Alright, so why mi haffi spend fi and buy first with rounds? Cause memba, yuh know, why mi haffi spend and buy first rounds? And mi have a woman and mi have to take care of. Yuh understand mi? Cause she even seh she want fi sort. Yuh see her hair, she, and mi sort out her hair fi her. So, yeah, yeah, yeah. Go her ears and sitting there. Then, what if mi tell yuh seh mi see somebody jump your fence one day? Eh? Yeah, man. Bredda, nuh see yuh violate right now. Alright, here wah gwaan now. Yuh see mi realize what yuh do now. Yuh a try fi mash up my thing. Yo, hold yuh rum, bredda. Drink off yuh rum. From right now, from today day, yo, yo, we will never inna one situation like this, yeah. Watch out, man. Stop behave seh yuh behave too dramatic now. What yuh mean dramatic? But yuh mean? Then mi a go tell yuh seh somebody jump yuh woman fence and sitting there. What yuh mean jump woman fence? What yuh talk about? Fi mi woman fence with the nice song. Bredda, I lie tell yuh, yo, I tell yuh, mi rest woman, no, bredda, yuh come talk foolishness. No, no, listen mi now, man. Bredda, mi nuh deh pon, yuh think woman a go go? No, mi never seh woman a go go. So yuh nuh know when dem a go do la, when dem a go bombard, clip up di flowers. Yo, yuh see, yuh gone too far now, bredda. Yo, yuh hear mi? Yo, look at my answer. Yo, then, yo, put on mi rum, put on mi rum, put on mi rum, put on mi rum. I'm a pay for you, forget. Give mi mi rum, yo. Give mi mi rum. What that have to do? Yo, yo, mi nuh like this man a style, yuh know. Right now, him violate, yuh know. And watch out, bartender. Bartender. Yuh see, tell yuh see this a man yah? Nuh serve him again, him diss mi. Whew. I tired. Watch out. No, sir. I can't believe this. Mi a put on mi lighter. Look like him mean what him seh. No, what? Jah Jah. This man have mi a talk to miself again. And this love do to people. I wonder if I wake him. Should I or should I not? Yuh know seh mi a go wake him. Come off him if I B. No, man, this nuh feel right. No! If I laugh, I dead. A what this? Alright. No, mi a go do. Nah, so 40. 39. 39 good. Babe. Mi know how that's. So, see a real idiot yuh tek mi fah? No, sing I seh, sing I seh, listen I seh. Mi mek too much mistake fi this a week ya. Fi this a day ya. Fi this a month ya. Fi this a lifetime ya. But believe mi when mi seh, mi done wid it. Mi a go be honest wid yuh, and mi a lay everything pon di table and tell yuh. Yuh know seh mi friend weh a try draw mi out. Mi a drink one likkle bit, one rum. A long time mi nuh drink, and yuh know seh mi, yuh know, mi Yuh nuh haffi tell mi seh yuh a drink rum, cause mi can smell it pon yuh. Fine. A mi friend weh a draw mi out. And mi cyaan believe seh mi really get tricked by dis situation. So it's like, yuh know, mi a live inna house and yuh a live wid a total stranger fi di past days. And mi apologize. I'm sorry. Please accept mi apology dis time sincerely, cause mi know now wah fi do. And mi a tell him, even at di bar, and mi a tell him seh, man, mi a go home to woman. Yuh know wah man tell mi seh, bar, babe? Di man tell mi seh, fi him relationship, him nuh have no relationship, so mi fi, watch di mosquito, mi fi mash up da one yah. So when him start seh dat, now mi start seh to miself seh, no man, yuh nuh mean mi no good then. But a come when tell him, mi a go be honest wid yuh, a come when tell him bout di fact seh, yuh weh a gi mi likkle problem inna di first part of di relationship, but when mi reason it out to miself, wi never serious. Yuh understand? Wi just a try fi build, and yuh weh a seh yuh a try get out a certain situation, yuh just a get out a situation. And fi mi, mi never really understand it, cause mi jealousy weh a kick in. And believe me, I'm sorry. Mi nuh know if yuh can accept mi humble apology. This will never happen again. Mi nuh like all di scent of di rum right now. Yuh hear mi? Yuh believe mi? Mi fi accept your apology when yuh didge mi again. Babe, a dat yuh a try seh? Look how mi a sweat. A run mi run come home, yuh know. A run mi run come home. Rain a fall likkle bit. Place likkle damp. Run mi run come home. Yuh see, like, yuh see sun still inna di sky. Mi mek sure mi come home, cause mi turn promise yuh seh mi waan eat di popcorn and pizza. Yuh nuh see pizza when yuh see popcorn? Eh? Talk to mi. Listen. Yuh see dis whole scenario? I wonder if yuh a hear wah mi a seh. Yuh a hear wah mi a seh? Mi a hear wah yuh a seh, man. Dis whole entire scenario, including di relationship, it done. Read mi lips. It D-O-N-E, done. Alright. Mi understand wah yuh a seh. But listen. Mi a beg yuh fi find a place. Yuh remember when wi just meet? Remember dat day deh? Hmm? Yuh remember dat day? Talk to mi now. Like mi always seh, mi don't forget nothing. Yes. Yuh remember dat day deh? Yuh remember wi promise together? Hmm? Yuh remember dat promise deh? A yuh mi fi ask if yuh remember dat? Yeah, mi, yuh know, nothing in life comes easy. And yuh know dat, yuh know, wi have something good going on. And if wi never have something good going on, wi have people a fight it, and people love to fight good things. And if wi follow people, wi a go lose di good things dat wi have and not to realize wi have good things. Wah wi have and wah dem want, yuh know. So yeah, people. Us together. Yuh understand? Listen mi a seh. When wi meet and wi talk, wi seh forever. Remember? Through thick and thin. Nuh bother mek, because di thick a gwaan and di, yuh know, right now wi pon thin line, mek yuh forget dem promise deh. I'm sorry. And yuh see, from today day, like mi seh, wi a go siddung and eat di popcorn and pizza and watch duppy movie. Yuh understand? One movie just come out name Haunted House. Wi watch duppy movie and wi go enjoy wiself. Wi start from tonight. Yuh hear mi? Yuh nuh hear wah mi just seh? Action speak louder than word. Mi hear wah yuh seh, but a yuh mouth a seh it. Mi know dat. Mi know yuh heart. Mi can see it inna yuh face, yuh know. Yuh upset, and that's fine. Mi gi yuh all right fi be upset wid mi. Yuh hear mi a seh? Mi nuh deaf. Yes, mi hear. Mi know yuh upset now. But gi mi likkle time. Come watch likkle TV. Siddung up so. Unu ask mi rub yuh foot. Hmm? Put up yuh foot dem now. Unu ask mi rub yuh foot dem. All dem something deh. Mi mek sure seh it's all up yuh foot things, man. Hmm? Yuh hear mi? If mi stand up pon it di whole day, wah yuh expect? Mi rub it down fi yuh. Mi get one cup. Go fi oil. Remember dat oil deh? I used to seh, "Oil a hold yuh." Oil a hold mi! Mi go fi oil. Mi soon come here. A so mi not even woulda talk. See oil, see oil, see oil, see oil. Babe, yuh really a feel seh mi nah go? Alright. Actually, yuh must pray fi stop hide emotions. Yuh know seh I Whoa, him a come back, him a come back, likkle bit, likkle bit. Whoa, thank you, Jesus. I see yuh know seh mi love yuh, yuh know. Love yuh too. Come here, baby. Come here, man. Hug me, man. Di subscribe is free. Yuh subscribe yet? Public report again. Yeah. Why do you judge me for things I say? Should I apologize? Things didn't work your way. Is there a fee I've got to pay? Your